Aujourd'hui, il y a des solutions avec le Bitcoin comme le Lightning Network. Alors qu'est-ce que c'est, hein, rapidement? Si vous connaissez pas, c'est une technologie, c'est une solution de seconde couche, un layer 2 sur le réseau Bitcoin. Ça permet des transactions plus rapides et à un faible coût. C'est presque de l'instantané. C'est même plus rapide que si c'était avec une carte bleue, quoi. Donc ça se développe pas mal et ça pourrait se développer en Afrique. Donc voilà, avec ce type de solution, on supprime des Western Union. Il n'y a plus besoin de ces intermédiaires. Et en plus, avec des Western Union, ça peut prendre des jours ou des semaines faire le transfert. Alors que là, avec du Lightning Network, c'est instantané. L'adoption d'une technologie, ça peut s'effectuer que si ça répond à un besoin concret, si ça apporte des solutions à un problème qui n'en avait pas jusqu'alors. Il se pourrait bien que la crypto, ça réponde à beaucoup de problèmes en Afrique.